ọmwa nẹ. Iya, wa yan nọ. Wa nọ ta vbe na ghọghọ. Serve yourself, wa yan. Ọ khẹke ne I rẹn nian. Wa na do miẹn mẹ wa tota vbe na ghẹ ọzọ, so I need to know. Samson, ẹ wo zuọ. Ẹ wo vbe na ghọ zuọ. Wo zuọ yeye in any form. Eh? Okay, emwa na. One of my hideouts na. Okay. Kene na enjoy egbe mwẹ, ya ho ni enjoy egbe mwẹ. Kene na relax, ya ho ni relax, you know. Emwa na khin. Ẹ ma. Ọ ma. So feel free. Relax yourself and enjoy your drink. Iran ghi a enjoy drink. Mẹ wẹ, I ghi ghere wan. Yes. So I need to know emwi ne ọ si ẹre or emwi ne ọ ya mwẹ rre wan. Okay. Let's go straight to the point. So I say, when right from the onset, we like you. We like you well now. Grow up. Emwi wẹ reject na ne uwẹ wa yo rre ba na. Small, small boys ne ọ ma sẹ vbene uwẹ ye na. Iran miẹn mẹ, mama, mama. Eh? Eso a tie mwẹ gbe agbọn wẹ, "Yi, mama, I like you na. Wetin, mama, make you understand na." No, ne emwa ni ma, wẹ a miẹn egbe wọ wẹ. A ma wu wẹ ne grown up boy. Eh? No, what's up? Yeah, mama. Yes, dear. The thing is that mẹ iran ni. I'm different, yes. Eh? Ka wẹ na gbọdẹ na tanda na ghe. Imẹ ghe wẹ zẹ, I ye egbe, ọ wa vbe ye mwẹ gba yẹn. Okay, wa imagine na, a do miẹn wẹ, ẹ vbe ye mwẹ, ẹ ma wẹ ye gba wẹ mwẹ ọdọ ran. No, na, it's not possible. Saose. Saose. Egbe okpia vbe egbe okhuo ma rẹn de ọkhan nọ de nọ wan nọ. Eh? Egbe ẹbọ na. Eh? Mẹ vbe do ma sẹ avbe girlfriend wẹ ne uwẹ tie honey sweetie. Ẹ gia rẹn. Egbe okpia vbe egbe okhuo, ọ rẹn ye a, ọ rẹn ọmọ a. Eh? Ọma. Ọma. Do na wẹ, u wa rhie mwẹ zẹ vbe iye, ne I gha ye nuẹn. E problem rrọọ. Ma gha ye, ya gha ye uwẹ, wẹ gha vbe ya ru mwẹ. So anytime ne I ya gualọ wẹ, at a beck and call, you just be there for me. Okay. Ẹ ma vbe rriọ. No problem, but nothing attached. Wahala nọ. Emwi ẹ vbe do attach later. A vbe le asẹfẹ ye ọmọ ya like u. Ah, no, no, no. Ọ gha sẹfẹ ni, ọ gha sẹfẹ ni. Ọsẹ. I won't take that. Okay. Ẹ ya wan yan wẹ na. No problem. Now, you dey free to wan yan now. Ọsẹ. I like you. Eh? You will not regret it. You will regret it. Eh? There you go again. No, now. Golden mother behind you solidly. You regret it. I do a golden mother wẹ. Eh? I do a rọ wẹ ye day in and day out. Night and day. All those solid. You understand? Mama, is either friends or nothing. Okay. So be it. We are friends. I'm your godmother. Yes, I accept it. I accept that. Okay, now let's drink. Hello, mommy. I gha rre, I gha do tuẹ wẹ nian. Ọ ma, I gha rre, no worry, when you soon, before the weekend, I gha rre. Ọ ma, mommy, I love you too. Ọ ma, mommy, I gha rre, promise me. All right. Bye. Ọsẹ, anything? Eh, iye mwẹ nọ. Iye na wa bi wẹ. Iye mwẹ nọ nia. But you know I love you too. Ah, ah, she's my first love. I love you, no. She's my life, oh. Iye mwẹ nọ. Ọ ma o, ẹdọkpa ya họn ẹn ghi yuẹ na. Ah, sure, sure. Voice ẹ wa họn ẹn nia. Ah, iye mi na mu lẹ ma run. Ẹ wa ti mu lẹ. So, wa họn ẹn. Ọsẹ wẹ ne ima wa wan yan vbe emwa, ọsẹ mama na la wa ya wan yan na. A wa vbe cool off nian. Eh? There's nothing wrong with this place now. We no, emwa na ma nian. Emwi wrong with ẹre o. Emwa na ma. It's open place, you know. Fresh air a come in. Eh? Fresh air, ẹre parlour rẹ. Eh? More privacy now. Ma vbe tota, a vbe guan zẹ vbe godson, godmother, a vbe guan and all that. A mẹ te guan wan, ọmwa rhọkpa ma rre wan. Ọmwa rhọkpa rre wan na nia. Uwu emwa na ma. De vbene ọ ta ban na, as a godmother, I na rhie uhunmwu yan wẹ, kua wẹ ban vbe emwa na. Ọ mwẹ vbene ọ ye na, enebọ mwẹ a sẹtin wa le vbe agbẹrẹ do bẹghe ma, but de parlour mwẹ ye van, I na wẹ e godson mwẹ do tuọ mwẹ, I vbe rest yan wẹ, mu uhunmwu yan wẹ, kua wẹ emwa na, ẹhẹn. A wa dey free, a wa gist, a wa guan khian. E problem ra ru owa, wa rre emwa na, ọkpa ye vbe nọ, ta khian ye vbe tota. Ẹ i tota ma vbe je na. So, ẹmwẹ ọkpa ya. I tota ghi ba ẹre, I tota ghe owa, ọkpa, fine boy. Iye o. Ibiẹka ya ni wa yi mẹ zi ye as a godmother. Mẹ miẹn ne imẹ like, vbene imẹ like uwẹ, like uwẹ gbe. Ọ si ẹre na vbe rhie wẹ zẹ vbe godmother vbe nia. I like uwẹ gbe, ọ ghi de matter. I wa like uwẹ. De emwi ọzẹzẹ, mẹ ghẹ accept godmother ni. I ghẹ accept ẹre o, but since u insist wẹ ne ima stop at godmother, godson. Yes, yes, yes. It's okay. Ọni ọ ma sẹ nia. Ẹ i ju mẹ wẹ vbe khin nia. Eh? You are like a mother to me. It's okay. Oh. I'm like a mother to you, but I'm not a mother to you. I'm not. All the same, you are like a mother to me. Biologically, I'm not. And anything can happen. No, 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 no. It depends. It depends. Anything. Usai. Alpha. Ya wẹ ne I ya miẹn iye mwẹ. Wa vbe miss ẹre. Iya. Ya miẹn iye mwẹ, okpia ni vbe miss ẹre. De wẹ ko wa rre emwa na? Wẹ nian, eh? I ọkpa life mwẹ, vbene I ma vbe miẹn vbe few days na, I wa miss ẹre. Keke ne I vbe ya miẹn. Orhiọn mwẹ wa khama mwẹ ne I ya miẹn, ne I ya miẹn. I understand, wẹ hẹn ya kpa na. Very soon sha, ya khian vbe kpa ya vbe gu ẹre. Shekiri evba na. A wẹ nọ na, ya wẹ ne u lele mwẹ a khian, ẹ to a lele mwẹ a khian. Ya, ya o, otọ vbe ye ya mẹ. U busy gbe. Ide ma ye hẹ wẹ. Hey, my baby girl, yeah. My baby girl, how are you? Oh, yeah. I dey o. How are you? Eh, okay, baby. Aye, wa wo si we discuss. Yes, yes. De mu dia wo. Okay, no problem. You go, I'm coming, eh? Kọyọ, eh? Oh. Ike wẹ na ma gbe. My brother, eh? Eh? A do wo ni no eze de ju do. Yeah, I love you. Ude ige na, eh? Iji mi a zẹ yan zẹ. Akpa wa mẹ ogie ovọn diọn wẹ. Ẹvbo na ma sẹ vbene ọ ka yi. Kakabọ. Eh? Kakabọ. Na your brother dey say, irẹn get wẹ dey faithful, u ma dey faithful sha. Vbene girl na vbe ma sẹ, u ma dey faithful. Ọni sẹ, ya ye obọ muẹn. You see that girl right there? She's my life. She's your life, but why you not faithful to her? Now, I'm faithful now. Wẹ, mẹ ghẹ a. Eh? Mẹ ghẹ a. Owo ghẹ. Okay, okay. What about the mama? Do I mean when that fair mama? Do I mean when? Ah, a godmother mwẹ ni hin na. She's my godmother. Godmother? Yes, she's my godmother. Wẹ sure? Oh, ọ sẹ mwẹ hin nian. Ya ma to ghe ma wẹ. Godmother, oyin yan kpẹ yeke wọ. No, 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 na. Wẹ yo wẹ yeke. Wa khuẹ nẹ, wa wẹ, do gu mwẹ ye oyi yeke, mwẹ, ọ bian ti yeke. Osayi, wẹ ma trust me ah. Nothing attached. E godmother mwẹ wa nọ. Osas, gu mwẹ gu. Iro ni iku wa vbọ yi. Vbene uwa ya, vbene uwa ya act, ọ ye ne uwa act as a lover. Wa tama mwẹ. Because ẹmwẹ ne u ta khian nẹ, gbi mẹ wa rẹn. I vbe khian defend wẹ vbe iyeke. Osayi, Osayi, ọ sẹ mwẹ hin. Emwi rhọkpa vbe a sunu wẹ khian ka khama. Odẹ ye woman ni, irẹn wa like mwẹ. I na wa vbe like, I wa rhie zẹ vbe iye mwẹ. My second mother, that's why she's my godmother. Ma get. Wẹ lovers and all that. No, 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 no. Nothing attached. Ugie wa ye rhunmwuda wẹ, ọvbokhan gun kotọ, ọ na gha khare iye, u mudia ẹrinmwi, ọ ghe ni. A zabọ si ẹre ye evba rre. Ne uwẹ ya wo ye ọvbokhan. Ugie wa ye vberriọ. Trust me na. I wa gberra guess ya fẹfẹfẹ, I wẹ otu iye mwẹ hia ya zọ sẹ, I no know. Eni a kie ukpọn ye otọ, ọ na wẹ ne uwa ghẹ ighogho ni a gualọ wa gbua, but ighogho ni ọ tọn sẹ mwẹ ọvbe. Ọnise Osayi. Girlfriend wẹ bu ẹ, wa bu ẹ, bu ẹ, ne do a khẹ. Okay. Boy. Ide, ide, baby, Osayi wẹ. Osimi na like okhuo ne, okhuo ne wa like Osimi. Iran wa ọgiẹ munẹ, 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 ọ rhie ayọ vbiẹ o. Ọ wa gbe ọ, a gbe ovbi ọkhan na, wa da ọ mwẹ bright future. Iran wa duẹ. A yi khuẹ do ni koto. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha gha wo ta, evbazi egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi wọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha gha wo ta, evbazi egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi wọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ. Agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe. Iye, iye o. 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 Babes. You dey see wetin I dey see? Hey, oh. Hey, my sister. Ah, wa rhie ọnọ na. My sister. Mẹ rhie ọnọ na ni. Ẹ I rhie ni. My sister, evba ni ọ wẹ, evba ni, evba ẹmwẹ nọ. Okay, no, he was. Wẹ ebu eni ni. Babes, abeg, relax. Leave that thing. Leave that thing. Leave that thing. That boy go enter my bed. Na wa for you. Ọmọ ni mẹ I go chop am. Who be that girl? Ete na to vbe la wa na ni. Ewu ma sọ. Ọ de vbe ovbi landlady nọ. Be like say na landlady pikin. I dey make up that day na. Oh, I remember. Ọna bụ we here don spend it some time. Yes. The boy cute o. Oh, this one na jackpot. Babes, I go chop am clean mouth. Hey, babe, ọna ma gbe yọ. Babes, no go there o. Share am small small. I know say this business wey we dey do so, I know say ima ga ewu. Awa wa na na ma o, but Iniana, igu wẹ ga. Igu wẹ ga. Ya take a boy na. I don start to dey get. Go. Go chop am. Ebu eni mu se o. Hey, my sister. Hey, Papa. Emwi ya wa ma. U mwẹ ghọghọ, my brother. I wa ye Shoprite ba. Wa miẹn sugar mummy ọkpa ni wa miẹn. Emwi guẹ. Odogwu na hin. Ekhue vbe mu wẹ. At this time, wẹ follow the sugar mummy, sugar mummy, from sugar mummy to sugar mummy. Wẹ vbe zẹ ọkpa ne uwẹ marry. Eh? Ẹ, uwẹ ma biẹ, iran ma khama wẹ. Wẹ marry nẹ, wẹ nọ advice nẹ. Mẹ marry, so wa be part. Ọ wẹ follow sugar mummy. U mwẹ mwẹ agbọn ni ta ni wa gu ẹre gu sugar mummy. Eh? Ya vbe marry nẹ, ẹgbẹdẹ wẹ ya vbe wẹ marriage ni, ya vbe miẹn ọghe mẹ evba ni. Mẹ wa best man wẹ so that the other girl nọ vbe lele ọvbokhan wẹ, mẹ wa rhie ọnii la owa. Ọnii iran tie inside that area, another area dey inside. Okhuo na rhie emwi na, ẹ rhie vbọ. Khama wẹ na wẹ odogwu na, emwi guọ na, igho guẹ, ẹfe ne ọ win, new new money shaka, ọ guọ na, wa complain wa na. Ọma, no wahala, a miẹn egbe. Fine boy. Eh. Hey, brother, no more, sir. Boy, yeah. Ọkọ, a wa tota lele ba, ma la, wa ma tota compound. Okay, okay. Ah, no, no problem. Aye, kọ. Eh? Imẹ ru wa ra run. Yes, akpa wi yẹn ya dẹre. Eh? Okay, all right, no worry. You guys, why worry? I dey later, no, I fit go out for shopping, eh? Okay. Yes. Anyway, in case, more spicy. Okay, okay, okay. The nice sexy. Exactly. Wow. Well, eni mwẹ Osa Osimhen. Yes, ovbi landlady nọ yan owa na. Wow. Ọ ma later, eh? Sweet name. Fine boy. All right. Don't forget, Babes, see. Hey! Babes, I go chop this. See, I go chop am clean mouth. Yeah, I go chop am clean mouth. Abeg, clean am like this. Forget that thing. Then you go chop am. No matter what you make boy now. I wan take this boy as my serious guy. Well. Wetin? Ashawo no go get boy. You. Serious guy. Yes o. Anytime we am boy now, he give me ya wa go, o wa tagbe, give me ya wa go, o wa pa. Then I this one. Then my sister. Oh, your neighbor, oh, wa, wa. Oh, your neighbor, ashawo don fall in love o. Abeg, you go clear road. Make I sef kidnap this guy. Babe, see, ma tell you, eh, mẹ hama wẹ. Wẹ ọmwa vbene uwẹ ṣe, wẹ vbe patience vberriọ. You no understand? Vbene the boy na ṣe na, let me ya ghẹ eba, eh. The boy resemble Toto. That boy na Toto. He no fit give you wetin you want. Oh, that He no come be like say, eh, this guy no dey fit dey go second round. You no fit na. Then this might tell you. We marry boy now. If you are not seeing spiritually, maybe boy na spiritually. Wẹ gha miẹn emwi ne ọ mu vbe ẹre na. Sexy. Yeah, na. I dey say, this boy go Sexy, are you sure? He go fit handle me. You sure? And then I be a car. This one, ashawo don get boyfriend. As you see me here so. Hey, I don get guy. No problem. Sexy, no problem. Me, I see you. I will leave him for you. Hey, that's my baby. Last time I see, see, see. Okay, wa mu ẹnẹ ba, ẹ sunu ba na hu fua. Tu setting ya, nu gu mẹ manage a guy. Now I can manage him. Ọkọ na mi toto no, I will manage it. Ọkọ na mi ta le try. Okay, le try gbe. I can manage. Gu mẹ je ba. Wo wẹ rere no. Ẹ worry, a guy. Let me know. That guy na fire, fire. It's alright. Ẹ worry. The guy go, he go. But the guy is sweet. He's sweet. He go mistake my sister. I don die there. Hey! That's it. Yeah, easy, fine boy. You know say I like fine guys. Good boy. Man, the truth is, school ma easy. Ah, the school ma easy. Stress here and there. Ah, my dear. Evba ni, bu te we bi kere yan we re ayan pe ono, ere ayan pe ono. The stress is too much. You must be very intelligent. Ah, ah, you can say that again. Fine boy. Yeah. Honestly. Hey, fine boy, I'm ya tell you. Hey, fine boy ni, ah. Mummy, èmi a Musa wa ta. Èmi a wa Musa, Musa wa, mi wa ta, you understand? And the other guest, you know, I was saying, how are you? Ah, ah, come on, no now. Ah, ta dọ ghẹ rrie evba ni, ima rrie evba ni do tie ebe now. Yes, now we are there to learn. So, Wa vbe mwẹ na ya wẹ vbe bed. Hey, come on. Eni, I have a coquette, eni, I coquette, eni, so let's just leave that. Let's leave this one, sure. This one, honestly. Oh, okpokpo spisoso. Daddy. Ii, iye khuẹrhẹ. Daddy. Hello, iye khuẹrhẹ. Iye fian. Daddy. Ii, ya fẹ rẹ, ii, we go, we, we. Daddy, what's the secret? Imi wẹ I wa so toto, wẹ I wa dun. Papa. You were not like this before. Oh, ẹ sweet, eh. Maybe ye wẹ, wa miẹn ẹvbo gbe, ọ na rre daddy, ọ na rre godfather. Bẹghe mẹ ya si lele na, okay. Ẹ na ya train egbe mwẹ. Ah, ya train I like that. Because, Wa zẹ udu mwẹ vbe ogbe. I like it. Ẹ mi ya ru, ya ru ada. Ada na, wọ́n ṣe na ya ru ẹni so yi. Daddy. Mẹ a fi mi balẹ̀ lẹ́la na. That was good. 20 years old boy, ẹ fi mi fẹ́ mẹ. Daddy, ọ wẹ mẹ te a gu ọba. Okay. Ẹ wẹ, godfather imẹ na hin na. Ah, ọ ma vbe nọ. Mẹ ma ghi understand. Ayi kọ vbe lọ sẹ ya ni. Ẹ o yi sẹ wa di gba gbogbo. Ẹ ko ke wa ya wọn ya yọ. Well said, Daddy. I enjoyed it. I enjoyed it. That one next time, make sure you. Where do you wear that? O tere, o tere, o kọ mẹ. O kọ ya, ẹ ya train you talk. I like it. A ma train you talk, gbu wa ya, wa gbọ. I like it. Love you, man. Oh. Unu ya ta di ba. Yes, sir. Unu wa mi. My dear Spice. Ye were. Daddy, do you want more? Sure, okay. I'm okay, I'm okay. But the one need the real one. Ya we ka da si. Ave le ga. Ave le ga, ti mi aro. Ive, iya, iya. I love that energy. Iya. Daddy, la energy no go, and I love fo. Because ibu wa na ma fi wa na mi ba lo, wa ya ri o we. Wa ya, eh. But to be true, mẹ a ni igho ne okpia, a ni igho ne okhuo. Mu sẹ wẹ igho ni na yọ. Really? Kakabọ. Daddy, I'm here for you. Spice o. Emwi ru ẹgbin tẹ. Emwi ru ẹgbin. A lè fún wọn dàgbà, egbe akpa, egbe ọtọ mu. Kele. Ọbẹ kpa, ọbẹ kpa. Ìgbà dé bí akẹ́. Daddy. Ìgbà dé bí akẹ́ yìí. Ẹ wo, egbe tó mu yẹn, egbe tó mu, tó mu, tó mu, tó mu, tó mu, tó mu. Wow! Annie, come inside. Fine boy. Sexy. How are you? Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yes, yeah. Are you, where was you? Ro wa sin, wa dey bored. Okay, you can join me. Yeah, wa ro wa. Film ni wa ghe na, wa dey interesting. Okay, we dey film. Yeah. Wa like any new film? Dem ma beg me. 6 years ago, yeah. Yeah, sorry, yeah, the movie wa dey interesting also, yeah. So, what can I offer you? Anything now. Okay, anything like what? Dayan no hin. Ayan. Kwe wa offer me. Eh? Ni o fẹ gbe mwẹ nọ? Yeah. Wow. Ohi. Sexy. Sexy, yeah. Awe na gbọ ne na sẹ wa sa. Ene bọ hu hu. Eh? Okay, I wa do aze ne obọ wọn se. Ọ ma work ni. Ọ ma work. Ọ ma mi na. Ọ vbe ta na ghe ene bọ ma hin. Ọ ma mi ọkpa fine boy. Brother, I must say. Eh? Ige ọni sẹ sexy, eh? Imẹ ghe wẹ zẹ vbe ọtẹn. Ah, ọtẹn vbe ya tọn ẹ. U ma ya relate ẹ, iye ọ ma biẹ mwẹ. Ba erha biẹ mwẹ. Ma ọtẹn o. Ah, ene bọ ma hin, eh? I like wẹ, eh? I like you. This is sexy. Sexy, wẹ sure wẹ I can handle you? Try me. Are you sure? Try me. You can handle well for me. Yeah, give a testimony in church. I will handle you. Come give it to me. Oh, ijere, wa kú wina. Ah. Yala wo. Eh, yala. Ah, kiki. Emwi ne ọ sunu wa wo. Ne wa rre sisi ọsẹ. Ọse, iye mwẹ, uwẹ wa wo wa, vbe ọ khin na wẹ na wa ba kpokpo. Iye Osanobua ne da mwẹ, wẹ miẹn ọfo ne ọ wa ma rre uwẹ. I, Sunọbun, ne I wa rre sin, wa rre emwa na, uwẹ i ru owa ne u ma na ladian vbe owa ẹre. Vbe ọ khin? Emwi ne I ye obọ mwẹ si ọ lọghọ mwẹ. Ekẹviẹ ọ khian gbe mwẹ wa vbe owa. Kẹviẹ ru wẹ owa. I, Sunọbun, wa ghọ fọ wa lẹ vbe egbe uẹ. Iye Osa ne u da zẹ nọ bo. I, Ekẹviẹ khian gbe mwẹ wa. Ọse mwẹ. Iye. Ẹnu ta na. Supermarket de na ya book ye pampers. Ọ ya ru, u wẹ wẹ. Usun agba. Ovbi ọkhan wa ye kia gbua. I. Sweetheart. Oh. Emwi a ye. Ẹ jẹ si. Ọ sunu, fọ wa fọ. Wa nọ emwi ne ọ fọfọ mwẹ ba. U gha fian vbene ẹkoko a. My baby. My baby. My baby. Come on, yeah, I'm in later. Wow. You hear from me later. Sunọbun, ọna nene Kevin. Evbare rrọọ. Ẹghẹ ne ẹdẹ na wo okpia ne ọ mwẹ egbe ghẹ yan. Iye evbare wa rrọọ nọ, wẹ miẹn ọmose hẹ. Kebe wa ẹwọkọ. Iye. Ma la kekere uri eni. Ọsẹ. Iya, evbare rrọọ ọkpa na khin. Wẹ ma bẹghe vbene ọ da so hẹ. Egbe wa họrọ na. Ile so kẹka. Iyẹn ke nọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, iyẹn ke nọ balọ. Wẹ ọrẹn iwinna ne ọ mu o. Balọ rhiẹnrhiẹn lu wẹ ladi. Wẹ ọrẹn na gu ọmwa re na khin, ọ na a rhuọn ọkpa, vbe emwi da gbe. Isha. Ha. Wẹ, ẹvbo ọdọ ẹre ra gu egbe. Ọdọ nọ, ẹ ta fian, ẹ ta gia vbọ. Ọdọ nọ. La ya mu egbe nu gia kpa, ya rrie eke na rrie. Ekhẹ vbe da mwẹ. Wa da ru lẹ shower, ọna ẹmwẹ egbe vbo na, ya na do vberriọ. I ma mu ẹmwẹ ni ka osẹ. A ghe ru ghe nẹ, a. I look fresh. Hey, ọsẹ mwẹ ma like, dọnu yeri ati yọ. Okay. Ya mu egbe nu gia kpa. I'm coming. Osun na bu na uhunmwu dan wa nọ. Ọna ye wa re, Kevin, Kevin, Kevin. Uhunmwu dan wa nọ. I miẹn a gualọ uwẹ na, mi a rhie nọmba ẹre. Ọ ma rẹn biẹ ma wẹ, ọ ma rẹn na ye uwẹ. A rhie phone ẹre wẹ te a gu ẹdọlẹ emwi ye uwẹ, rhie nọmba uwẹ. Ọnii nọ bian ọnii mẹ ban. Ọ bian mẹ kpẹnkpẹnkpẹn. Ọna. Wa wẹ a vbe rẹn. Ọna ma wẹ a na sẹ egbe a. Babe. What? Ah. The fine boy. Okay. Ni ma gbe. Kele. I ma tama wẹ, when we see good things, avbe ima na, a na catch am. Tell me something. Tell me something. Hey, my sister. Demonstrate it for me. My love, there. Nugu mi a feel it. Ọ ghi rhie mwẹ ọghe mwẹ ama. Okay. Ọ ghi da mwẹ ẹwẹn yi. Hey! Ọ ghi sọkẹ. Ye, egbe iran na wa gian mẹ. Ọ ghi suẹ. Ọ ghi gbe, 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 gbe. Stop now. Babe, I dey wait. What is that guy? I tama wẹ wẹ, a guy na, emwi guẹ. Oh my God. When I saw him, I said, "This is my missing ring." Really? Ashawo wan get boyfriend. Hey! You might want to give me a Hey, God when, God when, God when. Don't find your own, no, because this one, oh no, no, he has gone. Okay. Cool. Okay. No near there. Hey! You win this one. Yeah. The guy ni gu egbe. Kele. Ekiare, e sugar. Eni eni a. Ọni eni ẹ. Ọga. Wẹ eke so nu rọ nẹ. Ẹ ke ya nọ la ọni eni ẹ. Akpakpa. Ọ wa dry. Akpakpa. Ọ na tọ họn. Ọ wa rrie yo. Ẹ, erere wẹ wa wẹ ọna. Ọ wa wẹ ọna. Ọ wa wẹ. Ọse. Sunọbun. Egbe ya họ mwẹ girigirigirigirigiri. Iye! Iye! Last week story. Ọha ni, uhunmwu dan. Ọni, ẹ just nian. Where you dey ni? Uhunmwu dan. vbe ru na. Ishọre te ọ ye school ye na ru. Ọ ye school graduate, iran rhie ebe nẹ. Ọrua o. Ẹwu vbe na ọrua o. Iche, Osunobun. Ọ kha ni zẹ ru. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha gha wo ta, evba si egbe.